Hoću da vám pokažem svoju zemlju kroz bajk. Nejpoznatě bajka je krtica. Krtice žive na livády, kde takodě můžete vidět i bílou Amálku ili bílou makovou panenku sa leptyron Emanuel. U Republice Češke i na Mošumu u koje živí bandy Trumcajs sa svojou ženou Mankou i svojím synom Cipískem. U našim kutě má obyčno čuvámo psa, kaubajci Káťa a Škubánek ili Maxi Bezfík. Dece jdu u školu kao Mach a Šebestová, koja ima magičný telefon, koji im spuňavá njihoje želje. A sada želim da vám pokážem bajku za odrslé. Telenovela i Toponica.